Hujan angin, bro. Hujan air di Bi, kembek tie, Alura. Iya, nyongkolan ke, ente kado lain nyongkolan. Jempong, Jempong. Jempong Mataram. Tadi buka songkok kah, wah hujan. Kita baru nyampe, langsung diguyur hujan deras, ditambah angin. Pokok leq Jempong, wah, leq bundaran Jempong. Lain be jage tol lalu nyebok. Alisa Rarang Batu. Ah, iya nih. Oh, siap. Kita di Gunung Sari, Lembar. Deket Ketire. Sekarang lagi di Gunung Sari, Lembar, nyongkolannya ke Jempong. Jempong, Jempong Mataram, wah, nih. Jempong Mataram. Anginnya kenceng sekali. Herawat, buka akaq songkok, dadekah hujan. Oh, siap. Teduh, Hera. Nah. Ini kah hujan kan? Secondly. Alia Cece maren santri, iya wah. Apa ini saja? Belum, belum nabuh. Baru nyampe langsung diguyur hujan. Terombok isiq angin deras sekali. Noh, aneh. Belum kayu, noh. Patah kata Alia Cece. Ye jelamesan biwih nih. Ajo jaq demen bikin anak araq isiq beranget. Meong lu sebra. Apa bahasa Dayak, kan? Iya, apa bahasa? Telurnya. Salam jok Dina tie, Bang. Deka Impian. Nih, tau Dina salamang diriq wah nih. Mele nengaq tombong Dina, oh, nih, no, tombong, no. Kah. Meong mele nusu. Basaq nih, endung. Hujannya gede sekali. Nyesel ke lekaq jaket kok. Terlalu baik hujan. Motor ni. Motor. Oh, untuk Neng Aninya ke Taiwan, guys. Guys, Malaysia anu sawah pertama. Ya, putus pajak. Dina, ndeq bekutang menunan nih. Bekutang, anu, kadun tuh, apa, kadurak tuh. Kambut. Jeruti tuh. Lokeng jeruti. Engat lah. Bau semenek-menek. Untung dikawih bandal montor no lah. Semenek helm no, lepas semenek helm no, malah semenek-menek. Aku beda kali ya, aku ndeq ke sini. Ayo, ngalih. Dia baik, tapi dia baik.